Dalam episod ini, ilmunya bagaimana? Guru-gurunya? Di tengah-tengah bunga melati. Sekarang ini kami nggak bingung, ada bapak yang baik hati. Sekarang ini janji, Pak. Siri Rehlah Islam di Borneo mencari jejak peninggalan yang mencorakkan dunia Islam di Borneo. Kini kami tiba di destinasi terakhir, Banjarmasin, kota terbesar di Kalimantan Selatan, Bumi Lambung Mangkurat. Dalam episod sebelum ini, kita menelusuri sejarah Pangeran Samudera, cucu Raja Sukarama dari Kerajaan Negara Daha. Tertekan dengan tindakan bapa saudaranya, Pangeran Tumenggung, merebut takhta, beliau mendapatkan bantuan daripada Kerajaan Demak di Jawa. Bantuan diberikan dengan bersyarat, sekiranya ancaman berjaya dihapuskan, Pangeran Samudera harus memeluk Islam. Dengan izin Allah, kemenangan berpihak kepadanya. Berpegang pada janji, Pangeran Samudera melafazkan kalimah tauhid. Beliau ditabalkan sebagai Sultan Suriansyah dan bermulalah perkembangan Islam di bumi Banjar. Dari titik awal pengislaman Raja Banjar itu, Islam diimarahkan melalui masjid, ulama dan pengajian. Di Martapura, salah satu warisan ilmu itu dapat dilihat di Pondok Pesantren Darussalam. Ini antara pondok yang terbesar di Martapura. Pondok Darussalam. Kita nak jumpa dengan pimpinannya dulu sebelum kita masuk. Nak minta izin dululah. Pondok ini antara pesantren tertua dan berpengaruh di Kalimantan, diasaskan pada tahun 1914 oleh Kiai Haji Jamaluddin. Ia usaha para ulama memperkukuh pengajian agama yang ketika itu banyak berlangsung secara tradisional di surau dan rumah-rumah tok guru. Pada tujuannya alal umum atau secara umum. Kalau khusus lain pulang. Kalau wasfi bisyaja'ah seperti mensifatkan seseorang bisyaja'ah dengan sifat syaja'ah. Tepatnya ada dua lokasi yang besar, satu di Jalan Pasyangan, pinggir sungai. Yang satunya lagi di Komplek Pangeran Antasari, Jalan Perwira. Adapun yang di lokasi Pondok Pesantren Diniyah di pinggir sungai Pasayangan ini khusus pendidikan diniyah, pendidikan agama. Sedangkan yang satunya yang terletak di Jalan Pangeran Antasari, Tanjung Ema, itu ada campuran, ada tingkatan MI, MTS, SMP, dan SMK serta universitas. Jangan terkejut jika kitab seperti Tafsir Jalalain sudah diajar di peringkat rendah lagi.
Sementara di peringkat tinggi, mereka mempelajari Marah Labid, Tafsir Al-Quran karya ulama Nusantara Imam Nawawi Banten. Tanggapan pertama saya ialah ini bukan sebarang pondok. Kenapa pilih sini? Apa yang istimewanya Pondok Darussalam ini? Banyak kawan, pengalaman baru. Ilmunya bagaimana? Guru-gurunya? Bagus. Ya. Dia belajar apa tuh? Oh, kitab apa ya? Tafsir, nahu, akhlak. Kitab kuning ke? Oh. Baik. Jadual pelajar-pelajarnya padat, bermula sejak sebelum subuh sehingga isyak. Di celah jadual pengajian, waktu rehat mereka singkat, cukup untuk makan, minum, solat dan kemudian kembali semula ke kelas. Apa yang spesialnya di sini, pondok sini? Kalau di sini sih yang membuat saya tertarik sekolah di sini diantaranya banyak guru-guru tua yang memiliki banyak pengalaman dalam mendidik para santri. Mereka ada hanya 30 minit waktu rehat. Nak beli tandas ke, nak minum atau makan. Kita makan untuk hidup atau hidup untuk makan. Orang pandai kata, hidup tanpa ilmu ibarat tin yang kosong di sini. Di sini, kita lihat ada ribuan pelajar datang ke pondok pesantren ini. Apakah yang mereka cari sebenarnya? Barangkali yang dicari para pelajar Darussalam ialah keberkatan ilmu. Pondok bersejarah ini melahirkan ramai ulama Banjar, termasuk almarhum Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani atau lebih dikenali sebagai Abah Guru Sekumpul. Sejak kecil, beliau diasuh dalam tradisi pengajian pondok sebelum kembali mengajar di sekolah ini selama beberapa tahun. Ilmu dipelajari dan dikembalikan ke tengah masyarakat. Belum Pak lagi. Nanti di pinggir kali, harum semerbak di pagi hari. Jangan takut kalian berbagi, insya Allah semoga menanti. Amin. Pak, di sini gunung, di sana gunung, di tengah-tengah bunga melati. Sekarang ini kami nggak bingung, ada Bapak yang baik hati. Ini janji Pak. Seperti air sungai yang mengalir, iman dan nafsu juga mengalir tanpa henti dalam diri seorang insan. Iman menuntun manusia ke arah cahaya, sementara nafsu menarik manusia ke arah dasar gelap keinginan. Dan di antara kedua-duanya ialah perjuangan sebenar seorang insan yang mencari keredaan ilahi. Rihlah ini membuka mata
Siapa tahu anak-anak kecil ini akan menjadi ulama besar yang meneruskan tradisi keilmuan leluhur mereka. Ilmu diwariskan oleh guru kepada murid daripada satu generasi kepada generasi seterusnya. Pada diri mereka tersimpan doa dan harapan para guru dan kedua orang tua. Menggamit hati untuk kembali. Seawal jam 5.30 pagi, kami sudah bergerak ke lokasi yang dituju. Kami menaiki klotok, bot kayu yang menjadi pengangkutan utama di sungai-sungai Banjar. Perjalanan pagi ini terasa berbeza. Satu demi satu perahu kecil muncul. Suara-suara wanita memecah kesunyian pagi. Beginilah suasana di pasar terapung Lok Ba Intan. Kira-kira 2 jam perjalanan dengan bot dari kota Banjarmasin. Berhenti di pinggir kali, harum semerbak di pagi hari. Jangan takut kalian berbagi, insya Allah semoga menanti. Amin. Pak, di sini gunung, di sana gunung, di tengah-tengah bunga melati. Sekarang ini kami nggak bingung, ada bapak yang baik hati. Ini janji Pak, ada yang balas. Pagi-pagi nampak gembira. Sambil bervideo, sambil ketawa. Kalau gitu gaya bahasa, mana dia suaminya? Kalau bapak makan soto, jangan lupa di hari Minggu. Kalau bapak mau berfoto, aku bisa perahu. Ya, bagi-bagi rezekinya belanja sama Suasana pagi di pasar ni begitu ceria sekali. Sebab apa? Semua peniaga-peniaga ni bukan saja berniaga, tapi gaya mereka memikat hati, memikat hati pembeli begitu unik sekali dengan memuji-muji. Cantiklah, tampanlah demi sesuap nasi. Acil-acil. Tapi yang berniaga semua perempuan, wanita ya. Sebagian aja laki-laki. Pak, sama kami belanja juga. Kami nggak jual nasi, Pak. Apa tadi? Jual minyak. Makasih ya, Pak. Sudah. Kami belum Pak lagi Pak, kami belum Pak lagi Pak. Pak kami belum lagi Pak. Pak terakhir Pak, bantu aja ini berapa hitung nih? Masih Pak. Kat sini bisa ada berniaga tu. Macam inilah. Terus kita kena pandai lah. Pak terakhir Pak. Apa aku Pak? Satu sorangan siji, satu lembar. Pak dua. Pak. Kami berbagi barangnya Pak. Pak, Bapak mau barangnya Pak ya. Ya sudah. Dah cukup, Pak. Dah cukup. Belum baru datang Pak. Di pasar terapung Lok Ba Intan, jual beli berlangsung dari perahu ke perahu. Kesemua peniaganya yang kami nampak ialah wanita. Mereka menjual hasil kebun dan pelbagai makanan tradisional, kemudian pulang sebelum matahari meninggi. Tradisi ini lahir daripada cara hidup masyarakat Banjar yang sejak sekian lama bergantung pada sungai sebagai sumber kehidupan. Pasar terapung Lok Ba Intan diiktiraf sebagai warisan budaya Indonesia. Satu lagi pasar seumpamanya terletak di Muara Queen, berhampiran kota Banjarmasin. Walaupun ini kali kedua saya dan Dr. Farid ke sini, pengalaman kali ini memberi kesan yang sedikit berbeza. 2-3 kucing berlari, mana nak sama si kucing belang.
Dari subuh pagi datang ke sini. Mau melihat wanita berdagang. Oh, asyik. Asyik. Selepas senda gurau dan keriuhan pasar, suasana terasa sunyi. Hati kecil ini mula berbisik. Peniaga pasar terapung gigih bekerja demi rezeki. Pelajar pondok pesantren bersungguh-sungguh belajar agama. Yang satu tentang kelangsungan hidup. Yang satu lagi tentang menyuburkan iman. Kedua-duanya adalah keperluan. Ia amanah yang menuntut kesabaran untuk dilaksanakan. Memetik kata-kata abah guru sekumpul, mensyukuri ilmu dengan mengamalkannya, mensyukuri amal dengan ikhlas, dan mensyukuri ikhlas dengan istiqamah. Pengislaman Pangeran Samudra bukan kerana kalah perang atau paksaan penjajah. Ia adalah pilihannya sendiri, walaupun pada awalnya kelihatan seperti terpaksa menunaikan janji. Bantuan ketenteraan oleh Kerajaan Demak berjaya menghapus ancaman ke atas takhtanya dan Pangeran Samudra ditabal menjadi Sultan pertama Kerajaan Banjar dengan nama Sultan Suryansyah. Jejak Kesultanan Baginda masih terpelihara dengan baik di kota Banjarmasin. Makamnya ini yang terletak di pinggir Sungai Barito, Kuin Utara, tidak sunyi daripada kunjungan penziarah. Berdasarkan rujukan, Sultan Suryansyah memeluk Islam pada 24 September 1526. Baginda bersyahadah di hadapan Syekh Abdus Samad yang disebut dalam sumber Banjar sebagai Khatib Dayan. Sebagai tanda kedudukan pentingnya dalam sejarah Kesultanan, Khatib Dayan dimakamkan di kawasan yang sama dengan Sultan Suryansyah. Khatib Dayan dihantar oleh Wali Songo, Sunan Gunung Jati untuk membimbing Sultan Suryansyah selepas baginda menerima Islam. Khatib Dayan bolehlah dikatakan sebagai tok guru pertama bagi Sultan dan rakyat Banjar. Beliau sering menyampaikan khutbah di Masjid Baginda, justru dikenali dengan panggilan itu. Perkara pertama yang diperintahkan oleh Sultan Suryansyah selepas memeluk Islam ialah pembinaan masjid ini. Masjid yang diberi nama Masjid Suryansyah dibina di pinggir Sungai Barito. Lokasinya kira-kira 500 meter dari makam baginda. Dibina daripada kayu ulin yang tahan zaman, masjid ini menjadi saksi awal berkembangnya Islam di tanah Banjar.
sungai yang tenang, barito membisik cerita. Cahaya datang dari seberang, bawa berita, bawa salam. Oh, irama barito, angin timur bawa rindu. Oh, irama barito, cahaya iman makin menyatu. Dalam episod terakhir siri ini, orang Banjar menyebutnya di Jamak Jibril. Saya misalnya tidak pintar, tidak belajar, tiba-tiba saya lulus tes. Nah itu campur tangan Tuhan, itu yang lebih besar tuh. Karena agar supaya kita tidak sombong. Aku di Jamak Jibril aja sebenarnya aku tidak pintar. Ada sabuting nang harus kita ingat. Kita bersolawat kepada Nabi Muhammad. Di tepi sungai yang tenang, barito membisik cerita. Cahaya datang dari seberang, bawa berita, bawa salam. Oh, irama barito, angin timur bawa rindu. Oh, irama barito, cahaya iman makin menyatu. Dentum gendang di pelabuhan, suara azan sayup kedengaran.